Сүөһүлэ астаах хаһаайыстыбаларга кыстык түбүктээх үлэтэ саҕаланна. Быйылгы кыстык республика үрдүнэн 194 тыһыынча ынах сүөһү, 170 тыһыынча кэриҥэ сылгы иитиллэрэ былааннанар. Сиһилии Катерина Аммосова. Сарсыарда 5 чаастан саҕалаан Макаровтар бу курдук күнү супту сүһүөхтэрин үрдүгэр, сааһыра барбыт дьоҥҥо хотон үлэтэ арыый сылаалаах эрээри, эдэрдэриттэн үөрэммиччэ, хаһаайыстыбата суох сатамматтар. Дьиэ кэргэн быйыл 11 хороҕор муостааҕы кыстыкка киллэрдэ. Биэс чаастан тураммыт хамсанабыт. Онтон бүтэммин алта аҥарга уже үлэлии барар. Уулатарбыт биһи манна чугас үрүйэ баар бара. Ол онно баран уулатабыт. Бэйэ аһа-үөлэ амтанныын да астык. Макаровтар кыстык хаар түһээтин кытта биэс сүөһүнү туттан, идэһэ аһа-үөлэ этэргэ дылы соҕуруунан-хотунан үллэриллибит. Аны туран тонна кэриҥэ үрүҥ илгэни туттарбыттара уопсай дохуокка ботуччу эбилик. Төһө кыайарбытынан көрө сатыыбыт. Эр санаабыт суох. Биһи атылаһан атылаһан тугу да сиэбэппит, онон натуральный аска үөрэммит дьоннор атылыы сатаабат буоллахпыт. Сүөһү үүтэ тылыгар диэн мээнэҕэ этиллибэт, ол да иһин Миитэрэйдээх күөх окко былаан уотурбаны сиэтэллэр. Дьиҥэр, уһун кыстыгы холкутук туоруур биэһэн туонна от кыбыыга толору баар. Тулагы Киллэм нэһилиэгэр бу күҥҥэ тыһыынчаттан тахса хороҕор муостаах уонна 500 кэриҥэ сыспай сиэллээх иитиллэн турар. Бу саас өрүс халааннаабакка олохтоохтор үчүгэйдик оттообуттара. Онон бу кыстыкка биэс тыһыынчаттан тахса туонна оттоох үктэннилэр. Онон от-мас кыһалҕата кыһарыйбат ини диэн тулагылар эрэх-турах санаалаахтар. Арай үүт субсидиятын үрдэтии сүөһү үлэтигэр ыччат сыстыбата манна да сытыы боппуруос. Ол да үрдүнэн төрүт дьарык салҕанар. Нэһилиэккэ икки хаһаайыстыба грант ылан турар, иннигитин саҥа комплекс үлэҕэ киириэхтээх. Икки үс төбөҕө диэн. Ол үлэҕэ киирэрэ буоллар рабочий да место тахсыа этэ. Уонна сүөһү тахсаана нэһилиэккэ нэһилиэгинэр үрдүө этэ буолла этэ. Уопсайынан быйылгы кыстыкка республика үрдүнэн 194 тыһыынча ынах сүөһү, 170 тыһыынча кэриҥэ сылгы иитиллэрэ былааннанар. Маныаха урукку дьылларга холоотоххо үгүс улуус кыстыыр оттоох буолан, биир сүөһүгэ тиксэр дороххой аһылык нуормата 11 сентиэнинэн быһыллыбыт. Чрезвычайная ситуация бу улуустарга оттор тиийбэт нэһилиэктэргэ хаһаайыстыбаларга заявкаларынан тынчатан таха кэнэн тиэллэхтээх. Маны тэҥэ эбии аһылыгынан хааччыйыы болҕомто таһыгар хаалбат. Сайсары тэрилтэ былырыыҥҥы саппааһыттан тыһыынча тонна уотурбалаах, манна эбии үс тыһыынча тиэллиэхтээх. Өссө бу күннэртэн бурдук хаһаайыстыбалара сиэмэни, зернофураһы атыылаан эрэллэр. Аҕыс тоҕус тыһыынча кэриҥэ убаһа иитиигэ хаалыыга диэн былаанныыбыт. Бу иитиигэ хаалбыт убаһаҕа бу хаһаайыстыбалар туһананнартан зернофураж ылыныахтарын наада. Билиҥҥи былаанна республика биэс тыһыынча тонна кэриҥэ зернофураж кыстыкка бэлэмнээн турар. Бытарҕан тымныылаах кырыы кыһыҥҥа ити курдук бэлэмнээх үктэнэн хаһаайыстыбаларга кыстык түбүктээх үлэтэ салҕанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.